Azul fell-awen. Wagi d ṣṣebbaḍ-inu. Ṣṣebbaḍ-inu xas yeqres, yessaweḍ-iyi-d armi d da. Yessaweḍ-iyi-d ar wemkan-agi-nni qqaren-as Tiɣilt Lfasiḥa. Tiɣilt Lfasiḥa d yiwen umkan i d-izgan deg umalu, sennig umalu, neɣ nnig umalu n At Yeǧǧar, le nord n Buzgan, le nord, le village, taddart i iqerben ar daki, nettat d At Ṣaleḥ. Atni ar lǧiha-yakini. Amkan-akini, c'est un endroit historique, lḥaqiqa. D amkan anda zik leɛruc ttnejmaɛen-d ar dakini, ferrun timsal. Tiskar sɛun muckil ameqqran, ferrun-t dakini. Leɛruc, At Yeǧǧar, lǧiha-agi n Semɛun, lǧiha n Bgayet, ferrun dakini. Qqaren-as Tiɣilt Lfasiḥa. Tiɣilt, axaṭer c'est une côte. Tis snat, qqaren-as Lfatiḥa parce que ɣɣaren Lfatiḥa. Lfatiḥa, lmeɛna-s Lfatiḥa s taɛrabt, meḥsub ɣɣaren yiwet ṣṣura mi qqaren Lfatiḥa, lḥemdu, lḥemdu lillahi Rebbi lɛalamin. S tin i s-ttẓallan imdanen lḥaqiqa, s tin i s-ttfakkan mi ara dɛun yinselmen. Nekkni d inselmen, amkan-akini, atan udrar At Ṣaleḥ ar lǧiha-yina. Waki d adrar yettawi, mi ara tefleḍ i tqerruyt-ina, ad tkemmleḍ ar zdat, ad tkecmeḍ ar Ukeffadu, ar lɣaba Ukeffadu, l'antenne Ukeffadu ar tama-yi. Nekk ruḥeɣ-d ar dakini, wwiɣ-d kra n lweqt, ruḥeɣ-d akken s-yenna Ayt Mengellat, ula d nekki. Axaṭer.